Дьаҥхаады нэһилиэгэ Дьокуускай куораты утары Өлүөнэ өрүс илин эҥэригэр Бэстээхтэн саҕалаан Томтор нэһилиэгэр диэри тайаан сытар. Архыып докумуоннара көрдөллөрүнэн, Дьаҥхаады нэһилиэгэ 1410 сыллаахтан сурукка киирбитэ. Онон быйыл нэһилиэк үөскээбитэ 300 сылын туолар. Нэһилиэк сиригэр 1634 сылтан 1642 сылга диэри иккис Ленскэй остуруок турбута. Бу туһунан элбэх историческай чахчылар кэпсииллэр. Историческай наука кандидата Иван Егорович Идзыгов маннык бэлиэтээбитэ: Бу остуруок Дьаҥхаады нэһилиэгин киинэ Тохтур бөһүөлэгиттэн түөрт биэрэстэ кэриҥэ Соҕуруулуу арҕаа 16 үйэттэн Дьаарбаҥ биэрэгэ диэн ааттаммыт сиргэ 9 сыл устата Россия ырыахтааҕытын дьаһалынан Хотугулуу-Илиҥҥи Азия административнай киинэ буолан турбута диэн. Олохтоох сорох сирдэр-уоттар нууччалыы ааттаахтар: Нуучча арыыта, Спас арыыта, Чочуобуна уонна да атыттар. Бу Дьаарбаҥ биэрэгэр 1634 сыллаахха Чымаадайтан Ленскэй острог көһөн кэлбит сирэ диэн эбит. Манна часовня туппуттар уонна частоколунан көрүөлээн баран дьэ иккис Ленскэй острог саҕаламмыт. 1935 сыллаахтан ылата бу дойдуну Дьаарбаҥы билэбин. Дьаарбан диэн былыр-былыргаттан остуоруйаҕа да суруллар уонна Үгүс элбэх киһи кэлэн ааспыт дойдута. Бу мантан ылата ол анараа өттүгэр халханан бара турар хомуураттар, Кынаатыйаптар, Татаарынаптар уонна эмиэ Эмэдьээнэптэр диэннэр бааллар. Онон былыр былыр элбэх ыал баар этэ, ол ити сэрии сылларыгар эстэн, өлөн-сүтэн Ыарахан дьыл кэлэн олох аҕыйах өтөх хаалбыта. Ыраахтааҕы ыйааҕынан Петр Головин уонна Максим Глебов Хотулуу Илин Азия маҥнайгы воеводаларынан анаммыттара. Үс сыл сындыкааннаах айан кэнниттэн 1645 сыл от ыйын 16 күнүгэр кинилэр Дьаарбаҥҥа кэлбиттэрэ. Воеводалары кытта түөрт пушкалаах, 10 полковой пищалардаах, улахан сэбилэниилээх, 395 киһилээх хаһаак отряда кэлбитэ. Тоҕус сыл устата мантан элбэх айанньыттар олор истэригэр Дежнев, Стадохин, Москвитин уонна атыттар айаннара саҕаламмыта. Остуруокка төрдүһэттэ дьиэҕэ 219 киһи ол истэригэр 49 сулусуубай, 79 промышленнай үлэһит, 2 толмач, 3 атыыһыт, 1 уус, 2 асчыт. Алта саха балаҕаныгар 13 саха, 4 ясерка уонна кинилэр кэргэттэрэ олорбуттара. Остурук таһыгар үөһэ уонна аллараа өттүгэр баар балаҕаҥҥа 39 саха олорбута. Саалаах сөптөөх хаһаактар дьаһаах инниттэн сахалары үтүрүйүүлэрэ, туора омук буолбутун сөбүлээбэккэ сахалар утарсыылара улахан этэ. Саамай бөдөҥ бастаанньа 1600 кыһыллаахха олунньу кулун тутар ыйдарга буолбута. Мэҥэ Хаҥалас, Бөтүҥ, Боотулу сахалара түмсэн 700 буолан Дьаарбаҥ остуругун сэрилии сылдьыбыттара. 1642 сыллаахха сааскы халаан уута ылыытыгар воеводалар остуруогу саҥа сиргэ көһөрөргө көһөрүллүбүттэрэ. 1603 сыл муус устарга остуруогу Улуу Туймаада хочотугар көһөрбүттэрэ. Ол эрээри Дьаарбаҥ үс үйэ тухары Мэҥэ, Амма, Чурапчы, Таатта, Уус Алдан дьонун арҕаа эҥэрин кытта сибээстэһиилэрин бастакы дьаам тохтобула буолбута. Эһэлэрим өтөҕөр кэлэ олоробун. Эһэлээх өрүү диэн этэ, чэпчэтин ааттаан бадарааннаах дииллэри турук. Бу сүөһү көрөн, оҕо көрөн, ол хааһы оҕонньор диэн тоҕус оҕолообут үһү. Аны сүөһү аас көрөн толорон үөскээн ааста кыргыттара. Ол курдук бары дьэ ыал буолан кэнники тарҕаһан, сир аайы тарҕаһан барбыттар. Кэнники икки уоллаах, сэттэ кыыстаах айанньыттар кэлэн тохтоон ааһаллар тохоно сүтэ. Олор дьэ ааллаах үҥэ бардыбыт дииллэр, ханна эрэ бардыбыт дьэ сыарха хачыгыраччы кэлэн турар. Саас да кэлэллэр. Кэлии бары оҕо дьаахтыллар этэ. Таһаҕастаах буолаллар, барыта ыарахалара. 1777 сыл ахсынньы күнүгэр Петр I Камчаткаҕа экспедиция ыытар туһунан ыйааҕа тахсыбыта. Бу Витус Беринг салайааччылаах экспедиция Камчаткаттан хотугу кытылын чинчийбитэ, Азия Американы кытта силбэһэр сирин булбута. Экспедиция үлэтир 700 саха 6 тыһыынча ат көлө кыттыыны ылбыттара. Сахалар суолу ыраастаан, муосталары, быһыттары оҥорон океаҥҥа тиийэр суолу оҥорбуттара. Дьаарбаҥтан Охотскай айаан тракторынан хорсун айанньыттар Чукотка, Магадан, Амур, Дьааҥы, Халыма, Индигир, Өймөкөөн сис хайаларын Охотскай муораҕа тиийэ чинчийэн Россияҕа холбообуттара. 1851 сыллаахха Айаан тракт почтовай государственнай статуһу ылбыта. Врангель, Миддендорф, Мак, Шукин, Гончаров курдук биллиилээх учуонайдар уонна суруйааччылар дьарбаны быһа ааспатахтара. Бу трегынан 1852 сыллаахха нуучча биллиилээх суруйааччыта Гончаров Кронштадт пордуттан Паллада диэн фрегат аан дойдуну эргийэр экспедициятын кытта айаҥҥа турбута. Хараабыл Охотскай муора биэригэр кэлбитэ. Иван Александрович Гончаров айаан трагынан, Амманан, Кириэстээх дьаамынан балаҕан ыйын тоҕус күнүгэр 1854 сыллаахха Ыарҕалаах Наахара нэһилиэгин дьаамыгар кэлэн хоммута. Оччолорго Гончаров Ыарҕалаахтан билиҥҥи Майаны түөрт биэрэстэ хоту өттүнэн Тураахтаах алаас халдьаайытынан Бөкө нэһилиэгин Бүөгүрүнэн Дьаарбанынан куораты булбута. Саха хорсун уһуттары хойуук тыынан дьону, сүөһүнү, таһаҕаһы өрүс уҥуор туораталлара. Олор истэригэр бааллара Дыраан Сэмэнэ, Ырыы Бүөтүр уонна Буор-Ларга Громовтар. Сэрии иннинэ аллараа Бэстээҕинэн кыһыл борохуот сылдьар буолта. Борохуот капитанынан Дьаҥхаадыттан төрүттээх Тимофеев Никита Александрович үлэлээбитэ. Кини Ленин орденын кавалера этэ. Бу биһиги нэһилиэкпит Бөдьөлөк эмиэ биир бэйэтэ улахан бөһүөлэк буолан турбут. Ол курдук былыр Хоромоптор диэн эмиэ улууска, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр дьоннор олорон ааспыттар. Шишигиттэр диэн эмиэ улахан киэн аймахтар олорон ааспыттар. Онуттан барытын ахтар буоллахха Киһи бүгүн бүппэт, өлбөх киэн аймахтар, Дьөгүөрэптэр, Дьэппириэмэптэр, Паавылаптар, Искирээбиттэр диэннэр манна олорон ааспыттар. Олор бары мунньустаннар маннай Исаайап диэн холгуоһу тэрийбиттэр, Сыантыра Тииттэй диэн мантан сэттэ километрдаах сиргэ баар, онтон биирэ Суолдьут диэн бу манна бу бөдьөлөккө сыантырдаммыт. Оннук икки холгуос буоланнар Холгума нэһилиэгэ олорбут. Онтон кэлин бу дьоннор эмиэ түмсэн күүһү түмүү курдук буолбута буолуо. Холбоһоннор хомуньуус холгуос буолбуттар. 166 киһи баран сэриигэ кыттыбыт. Онтон эргиллэн кэлээччитэ аҕыс уонча киһи. Сэрии кэмигэр сорох аймахтарыттан олоччу кэриэтэ суох буолаахтаабыттар. Бу биһиги Дьаҥхаады биир саамай ытык сиригэр Өмүкэй диэҥҥэ кэлэн турабыт. Бу Өмүкэй остуоруйата сүрдээх киэҥ. 24 сыллаахтан 30 сыллаахха дылы Мэҥэ улууһун киинэ буола сылдьыбыт. Ити алта сыл Онно Ермолаев Спиридон Алексеевич диэн киһи председателлээн, ситэриилээх комитеты кини председателлээн олорбут эбит. Таҥара дьиэтин нардом дьиэтэ диэн онно кинилэр онно олорон үлэлээбиттэр. Онто 30 сыллаахха сирдьит диэн хомуунаны тэрийбиттэр. Ол сирдьит хомуунаҕа диэн тэриллиитэ диэн кини холобур ис хоһооно диэн бу дьону сэргэни түмэн хаһаайыстыбаларын биир көчөмөхтөөн тутан онно дьэ холобур бу дьиэ-уот онно тутуллубут дьиэ бу турар манна хас да ыал былыргы ыал оттон биирдии дьиэтигэр хастыы иккилии хастыы ыал кыттыһан олорбуттара буолуо ол хомууна бастакы тэриллиитигэр 34 хаһаайыстыба холбоспут эбит. 1926 сыллаахха манна бастакы комсомольскай ячейка тэриллибит. Комсомол биэһэн сылыгар Бу туруорбут памятниктара бу иннибитигэр турар. 32 сыллаахха революция холкуос диэн тэриллибит. Ол хаамай сыантыра. Аманна буоллаҕына оттон дьон бөҕө бу Куулаттан, Хадьаайыттан били табаарысыстыбалар түмсэннэр алта табаарысыстыбаны кытта биир хомууна буоланнар түмсэннэр дьэ манна дэриэбинэ оҥостоллор. Уруккута дьиҥинэн бу Попповтар өтөхтөрө эбит. Онтон манна арааһынай улахан маҥхааһайдар, бурдук маҥхааһайдара бааллар этэ. Биһи билигин оннук маҥхааһайдары киһи ханна да көрбөт. Барыта бурдугу били хатарар, куурдар, игин иһигэр оҕуһунан киирэн хаамтаран киирэн тахсар игин сирдэрэ баар тээхтэр этэ. Так, итинэн буоллаҕына интернет баар этэ. Ол интернет кэннигэр ол онон биһи кырардахма дьөссө дьааһыла баар этэ. Онно буоллаҕына карусель диэн илин диэн бөҕө баар буолар этэ. Бу харыйалар кэннилэригэр илин пиэрмэ диэн баар этэ. Ол пиэрмэ буоллаҕына эмиэ сытыары дуу нууччалыы тутуулаах хотон. Аны ол, ол хотоҥҥо буоллаҕына бу улуус иһин кэпсэтэн буоллаа булуо. Сүөһү боруодатын тупсарарга диэн симментээр сүөһүлэри дьонно ылан туталлар. Дьэ ол онтон үүннээнэн тэһииннэнэн дьэ биһи дьоммут үүтү үүт илгэни дэлэтэн үлэлээн саарына Мария Яковлевна, Павел Соппурунович Винокуров, Егор Николаевич Попов, Колмакова уонна Павел Петрович Саарыҥҥа тиийэ дьэ республика рекордун олохтуохтарыгар үлэлээтэхтэрэ дии. Онон Дьаҥхаады нэһилиэгин историята Дьаарбаҥ остуруогун кытта быһа сибээстээх. Охотскай айаан айан суолларын кинилэр манныгы станцияларын историята биһиги улууспут Саха сирин, Россия историятын сорҕотунан буолар.